العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, sert tou louanz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Tou louanz infini apartenir a li, selwi ki ليس كمثله شيء, selwi ki pa resanble so kreasion, selwi ki pa melanz so kreasion, selwi ki et distinge de so kreasion e selwi ki pa depann de so kreasion. Alhamdulillah, nou pe ariv ver lafin dimwa Ramadan, lafin dimwa Ramadan. Sa finn pas extrememan vit. Bat lizie, mwa Ramadan ki al termine. E normalman, alhamdulillah, nou finn gagn pou fer bann ti leson, nou finn gagn bann chiyouh pou nou koze, nou finn gagn benefisie de zot. E azordi, se dernie dimans dimwa Ramadan, dernie dimans, yer, e nou dan lazourne di 27em zourne. E ti ena enn posibilite ki yer ti Laylatul Qadr, nou finn fer nou bann ibadat, nou finn fer nou bann amal, nou bann aksion. E mintnan, nou rant dan dernie, dan ladesant, avan mwa Ramadan ale. Azordi, se pa enn dars, se pa enn leson, se mem pa enn kozri, se enn pwin de refleksion azordi. Se enn pwin de refleksion parski kelke zour reste aster, kelke zour avan mwa Ramadan ale, ke kelke zour. Alor, nou bizin fer enn hisab avan enn hisab. Nou bizin account, nou met noumem lor enn account avan ki ena enn account avek nou. Account yourself before the accounting comes. Nou bizin ziz noumem, judge ourselves before the judgment comes. Ziz noumem avan ki zour Qiyama vini. Fini ziz noumem aster la. Mwa Ramadan la, kouma inn pase? Ki'nn arive apropo sa bann zour la? Qiyamul Layl, eski nou fer li kouma bizin? Eski nou mem fer li, ouswa nou les li al dan labandon? Lektir Koran, tilawat Koran, ki finn ariv nou a sa? Eski nou relasion avek Al-Koran finn pli for, ouswa finn afebli? Ki finn ariv nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala? Eski nou finn rapros avek Allah, nou finn gagn al-qurba? Ankor enn fwa, kan nou dir al-qurba, sa pa vedir ki Allah dan enn plas e nou pe rapros avek li fizikman, non, pa sa. Se an term so rida, so lagreman, e dan langaz kreol, an term so satisfaksion. Eski nou bizin poz nou tou sa bann kestion la, parski lemwa Ramadan pe ale aster? Poz nou tou sa bann kestion la. Kouma Ramadan la finn ete? Eski finn ena sanzman? Kan finn koumanse, nou finn dir lemwa Ramadan, se enn mwa de formasion. E eski finn fer enn sanzman lor nou? Nou bizin poz nou lakestion. Si nou trouve nou bien pas lemwa Ramadan, dan ibadat, dan bann bon aksion, qiyamul layl, avek tou so bann pwin kom sinserite, imilite, san arogans, san takabour, san bann soz kouma koler, et cetera. Alhamdulillah, ki sa mwa la servi nou kom leson pou kontign de lavan, pou sa lezot 11 mwa ki pou vini la. Me si nou trouve dan lemwa Ramadan, nou finn pas nou letan dan bann zafer kouma iftar party. Nou finn pas nou letan dan bann zafer kom preparasion pou Eid. Nou finn pas nou letan dan perdi li, dan bann kiksoz initil, dan bann kiksoz useless, wasteless, ki pena okenn frwi, ki selebre enn Eid, nou pe al selebre ki nou pas lemwa Ramadan an antie dan ghafla? Se sa Eid ki nou pou al fer? Eski nou pou al selebre enn Eid ki nou pas enn mwa an antie, enn mwa sakre, beni an antie, dan perdi letan? Eski sa ki nou pou al selebre zour Eid? Ouswa se enn Eid ki nou pou al selebre kom enn kontiniasion de nou bann bon aksion ki nou fer dan lemwa Ramadan? Alor nou bizin poz nou lakestion, ki Eid nou pe al fer? Eski nou pe al fer Eid met zoli linz? Eski nou pe al fer Eid met zoli amama, met zoli bann linz madam ki ena, jilbab, et cetera? Eski se sa ki Eid inn vini? Enn mwa dan ghafla, nou pa'nn fer swala, lektir Koran pa finn ena, pa finn ena okenn ameliorasion. Eski se sa ki nou pe al selebre zour Eid? Alor nou bizin et careful, nou bizin et atansione sir se pwin. E si nou finn bien pas lemwa Ramadan, ki Allah prezerv nou lor la e fer nou kontigne benefisie de sa an term bann bon aksion. Me si nou pa finn pas lemwa Ramadan koumsa, res kelke zour, mo bann frer. Res kelke zour. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, "Man istawa yawmahu fahuwa maghboun." Celui ki so de zour egal, pa finn ena okenn progre, li enn loser, li enn perdan. Celui ki de zour pou li finn pas san okenn sanzman, san okenn progre, li enn perdan, li enn loser. Alor, assess noumem, assess noumem, pas noumem dan enn examinasion, get nou bann zour, kouma inn pase dan lemwa Ramadan. Eski finn ena progre? Eski enn zour nou finn aprann enn ayat Koran? Eski nou finn aprann hadith? Eski nou aprann bann masla fiqh? Eski finn ena tousala dan nou? Eski nou finn reazir mie avek nou fami? Eski nou finn reazir mie avek nou vwazin? Eski nou pa finn amenn doub rol? Eski nou pa finn fer riba? Eski bann lezot move aksion ankor? Eski nou finn met noumem ladan? Eski nou finn fer sa? Poz nou lakestion, assess noumem, parski larealite absoli se, si nou pa fer li asterla, nou pa fini demann tawba pou sa asterla, pou ena enn zour definitif pou vini, kot Allah, li, li pou kestionn nou apropo sa, e pena sortir de la. Pena sortir de la. Alor, nou bizin careful. Nou bizin retourn ver Rabbu Ramadan, Lord of Ramadan. Parski Ramadan, so lobzektif, se Rabbu Ramadan. Se Allah, Rabbu Ramadan, celui ki kre lemwa Ramadan, celui ki akord nou lemwa Ramadan. Se sa lobzektif de Ramadan. Me si arive, ankor enn fwa, pa dezespere. Si arive lemwa la finn pase, finn mal pase, res ankor kelke zour, mo bann frer. Res ankor kelke zour. Nou bizin kapav servi li bien. Nou bizin kapav servi li bien. Mem res enn tigit zour, servi li. Parski sak minit li presie la, sak minit li enn trezor la. Komie Ramadan pase, komie dimoun Ramadan pase ti la parmi nou, e komie pa la aster? E komie la parmi nou, Ramadan prosin, eski li pou la parmi nou ou pa kone? Alor, se enn golden opportunity. Se enn opportunite an lor pou esey sanze, ankor enn fwa, dan kelke zour ki reste. Eseye, eseye, sak segonn li presie la. Mem si an term aprann, an term koz bon kiksoz, an term sanz enn manier, espesialman at-tawba. Espesialman at-tawba dan sa kelke zour ki reste la. At-tawba, retourn ver lagreman de Allah. Retourn ver Allah. Kit sa lavi la enn fwa pou tou. Sa lavi mondenn la ki pe amenn nou ver tout sort de perdision, tout sort de problem. Kit sa lavi la enn fwa pou tou. E kifer at-tawba? Kifer spesifikman at-tawba? Ena enn hadith ki trouv dan Mustadrak Al-Hakim e osi dan Mu'jam Al-Kabir lit-Tabarani. Enn hadith ki bien famous. Nou finn antann sa hadith la petet souvan defwa pou bann lezot rezon, me azordi nou pou antann li pou enn lot rezon. Dan sa hadith la, enn fwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe mont lor minbar. Li ti pe mont lor minbar. Letan li fer premie pa, li finn dir amin. Letan li fer deziem pa, li finn dir amin. Letan li fer trwaziem pa, li finn dir amin. E apre khoutba la, apre sa koze ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer la, bann sahaba, zot ti bien observant, zot ti pe bien obzerv bann kiksoz, e zot finn demann Rasoulullah, kifer ou finn dir amin, ya Rasoulullah? Ya Rasoulullah, kifer ou finn dir amin? Ki rezon deryer sa? Li dir trwa. Li fer trwa amin, trwa rezon. Jibril alayhi salam finn vini e li finn inform mwa apropo trwa kiksoz. E pou sa trwa kiksoz la, mo finn dir amin. Premie ladan, nou pou get deziem e trwaziem avan, parski premie la, li mie topik sa. Deziem ladan, c'est celui qui mentionne Rasoulullah, kan li mansionn le nom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa anvway as-salawat ala Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Celui ki pa mansionn, ki pa anvway salawat lor nom de An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan li antann, kan li tann sa nom la, ki ariv li? Malediksion vinn lor li. E Rasoulullah finn dir amin. Deziem, savedir li pou trwaziem, se kan pa'nn fer khidmat mama papa kan zot finn vinn vie. Sa dimoun la, Jibril alayhi salam dir malediksion lor li. Rasoulullah dir amin. E se pa ninport ki ki pe dir amin. Se pa ninport ki ki pe dir amin. E premie la, premie la, إن جبريل عرض لي فقال: بعد من أدرك رمضان فلم يغفر. Jibril alayhi salam finn vinn a mwa e li finn dir, maler, malediksion lor selwi ki Ramadan inn vini, فلم يغفر, li pa finn et pardone. Li pa finn et pardone. Li pa finn et pardone. Jibril alayhi salam pe dir selwi ki Ramadan inn vinn lor li e li pa'nn et pardone, vedir li pa'nn fer tawba kouma bizin. Ki Rasoulullah dir? له قلت آمين. Rasoulullah pe dir amin lor selwi pou aksepte, pou anvway, pe les anvway enn malediksion lor selwi ki pa'nn demann, ki pa'nn gagn enn tawba dan lemwa Ramadan. Eski nou realiz so gravite la? Eski nou realiz sa pwin la? Eski nou realize lor ki danze nou ete la? Alor, se pou sa ki dan sa kelke zour ki reste la, kelke zour ki reste, kot sak minit li presie, sak segonn li presie, esey gagn at-tawba. Esey gagn at-tawba. Esey retourn ver lagreman de Allah. Parski sinon, gramatin tanto nou dir nou asik Rasoul. La nou Rasoul pe avoy enn boul rouz lor nou la. Eski la, nou lespri pa fer okenn klik dan latet? Rasoulullah, li pe an kestion, li pe aprouv sa. Eski sa pa fer nou per? Eski sa pa fer nou per e fer nou retourn ver lagreman de Allah? Dunya kapav atann sa. Sa de trwa zour ki ena la, dunya kapav atann sa. Axirat, tout long leternite li pou la. Dunya, travay dunya, li kapav atann. Travay dunya, li kapav atann. E Allah dir dan Al-Quran, zour kot okenn bien, okenn zanfan pa pou vinn de benefis avek zot, إلا من أتى الله بقلب سليم, exsepte selwi ki vinn kot Allah بقلب سليم, avek enn bon leker. Enn bon leker. Sa vedir enn bon leker. Sa vedir enn bon leker. Se kwa enn bon leker? Kouma nou pou kone si pa nou ena enn bon leker? Nou pa pe koz an term bann malad fizik la. Nou pe koz an term bann malad spiritiel. Kouma nou pou kone si nou ena enn bon leker ou pa? Si ou anvi kone si ou ena enn bon leker, obzerv ou kan ou fer pese. Obzerv ou kan ou fer pese. Si ou finn vinn indiferan kan ou fer pese, ou dan enn leta ICU. Ki mwa ki ou? Si nou pe fer pese e nou vinn indiferan a sa, nou dan leta ICU, Islamic Care Unit. ICU, Islamic Care Unit, parski nou vinn indiferan. Nou fer pese, nou bwar lalkol, ah, pa grav, kouma sa, pese la. Nou zwe enn, ah, kouma. Nou aret la, parski li pa aret zis la. Li pa aret zis la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, kan enn moumin, li fer enn pese, arive li fer enn pese, absoliman montagn tom lor so latet. Absoliman montagn tom lor so latet. Pou li la, lespri pa la, li fer enn pese, li dezobeir Allah, li dir li kontan Allah, me li fer kiksoz ki Allah pa aprouve. Alor montagn tom lor so latet. E tandis enn mounafik, li fer enn pese. Pou li sinpleman, se zis kouma enn ti pit tap lor so lene. Se tou. Alor, le swa, li a nou. Nou, nou swazir dan ki bato nou anvi ete mintnan. Eski nou pou kontign et indiferan de nou bann aksion? Indiferan de nou bann kiksoz ki nou finn fer, de nou bann relasion anver lezot? At least, pans lor seki nou fer. Pans seki nou fer, ki nou fer anver noumem an premie. Panse e reflesi ki nou fer anver lezot. Eski nou konn drwa de sertin? Panse, reflesi lor la. E parmi bann problem ki finn ena, bann leker pa bon, finn ena boukou problem finn leve. Ribat. Ribat. Partou. Kouma dan tou kwin, tou kwin lari aster ribat. Tou kwin lari aster ribat. E pourtan, dan enn hadith, dan Sunan Abi Dawood, sa fer per sa hadith la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه." Li pe adres a bann seli ki fer riba. Li pe adres a bann seli ki fer riba. Li pe dir zot kouma, o bann seli ki zot lalang inn amenn iman, ki par lalang zot mizilman. Selman iman pa'nn rant dan leker. Iman pa'nn rant dan leker. Gravite de fer riba. Rasoulullah fini warn nou kont sa. Li warn nou kont sa. E ena bann lezot verse ankor dan Koran ki nou trouv gravite de riba. Me malerezman, nou finn prefer nou nafs, nou finn prefer nou metodolozi, mwa, mo enn terib mwa, mo dir seki mo anvi, nou finn prefer sa lor seli ki nou claim nou kontan plis so parol, lor seli ki nou dir nou kontan li plis. Nou prefer rezekte so parol, fer koumadir nou aveg lor so parol, nou dir, mwa, mo enn terib mwa, mo enn siper mwa. Mo koz dimoun la, se seki mo anvi, kot mo anvi, ler mo anvi, personn pa pou kapav dir mwa nanye. Se sa, danze kot nou vini. Nou vinn indiferan. Nou vinn indiferan, me kan nou fer riba, se enn zafer komin. Leker la malad. Leker la malad la. Li dan ICU. Bizin get li. Bizin get li avan tro tar. Nou finn rant dan bann piez, nou insilte bann oulama. Nou insilte bann oulama, bann vre oulama. Kouma nou pa dakor avek enn kikenn, baw, fatwa lor li. Baw, pa gagn letan, fatwa lor li. Nou pa'nn konpran ki savedir ikhtilaf. Ena ikhtilaf avek khilaf. Parmi bann oulama dan lepase, toultan finn ena li, mem parmi bann sahaba finn ena ikhtilaf, diverzans, me kan finn ena ikhtilaf, anmemtan finn ena ar-rahma, finn ena lamez, finn ena rahmat parmi zot, finn ena lamour parmi zot. Pa finn ena khilaf, pa finn ena lager, tou ekout sa, zame finn ena sa. Alor nou zordi, kouma nou pa dakor avek enn kikenn, nou pa mem kone, se pa ikhtilaf ki nou pe fer la, se khilaf. Khilaf vedir nou al lager li. Khilaf vedir nou al lager li. Zot dir, mwa, mo pou touye mwa, direkteman, astaghfirullah. Kot nou vini aster? Kouma nou vinn dan leta koumsa? Nou pa konpran ikhtilaf avek khilaf. Se de zafer diferan. E Rasoulullah ti dir, ikhtilaf li enn rahma pou sa ummat la. Nou pa konpran ikhtilaf. E sagrinan ki nou pa konpran ikhtilaf, ti enn bote sa. E azordi, nou fer sa vinn, kouma dir, enn kiksoz ki vilin. Ki mizilman ankor pe lager, tandi dan Sham, dan Lasiri, dan bann pei arab, Yemen. Seki pe arive laba, masak, bann zanfan pe mor, et asasine, tortire, britalize. Nou, nou ankor pe lager ikhtilaf. E nou fer ikhtilaf vinn khilaf. Vedir enn zafer ki ena diverzans mitiel e anmemtan ena respe, nou fer sa vinn lager kout sab, lager ek zoure. Sa ki nou fer anou. Nou mal konpran bann konsep islamik. Get kot jahiliya finn amenn nou. Kan pa finn aprann kouma bizin, get sa kot finn amenn nou. E nou vinn indiferan de sa. Parski bann oulama, se bann selwi ki ena konesans. Nou sipoze at least, at least, nou kapav pa dakor avek enn kikenn, me at least nou respekte li. As a human, nou respect him as a human. Nou kapav pa dakor avek, dan lextremite avek enn dimoun osi, me as a human, respect him as a human, as a creature of God. Kom enn kreatir de Allah, respect him as such. At least sa, omwin sa. Me non. Nou pa dir sa osi, nou non. An term mama, papa, azordi, mo dir li, le so-called Muslim, so-called musulman, this monkey musulman, pe bat papa kout sab. Indiferan de sa, li dir, me papa la, li fer mwa sa. Li vinn dan mo lakaz, li kraz de trwa lasiet, li kraz de trwa ver. E akoz sa, mo ankoler, mo bat li kout sab. Se sa ki aktialite, koumsa li ete. Mama, li met dan zoz, dan home. Li met dan home, li oubliy lezot. E pourtan, kan zot ti zanfan, kan bann la ti zanfan, kan nou, nou ti pe kraz bann pla, nou ti pe kraz bann lasiet, nou pa finn gagn kout sab, nou. Nou finn gagn bann kabot de tandres, pa fer sa, garson. Koz li bien, pa fer sa. Me kifer azordi nou pe reazir diferaman? Nou reazir diferaman de sa. Alor, nou bizin vinn, omwin, pou nou rekonet nou leker, si pa li bon ou pa bon, rekonet sa premie pwin ki apel, eski nou et indiferan kan nou fer pese? Eski nou et indiferan? Si nou et indiferan, se ICU. Se ICU sa moman la. Res tigit zour aster, mo bann frer. Res bien tigit zour. E pou Allah, li pardonn nou. Nou bizin osi kapav pardonn nou. Nou bizin osi kapav pardonn nou aster. Nou bizin kapav pardonn nou. Nou bizin bliye ki akoz enn ti dounia, enn lavi tanporer, 4, 5 an, pa kone si nou pou trouve 4, 5 an. Akoz sa, nou pou deteste enn dimoun, nou pou ayir enn dimoun. Akoz li kokin enn ti bout later, akoz li pran enn ti manze de mo par, akoz li pa'nn rann mwa 100 roupi. Eski akoz sa ki nou pou ayir enn dimoun, nou pou deteste enn dimoun? E gramatin, tanto, ankor enn fwa, Ashik Rasoul. Rasoulullah ti pe pardone dan bann ka pli grav ki finn ena. Hind, par exanp. Hind, madam de Abu Sufyan, kan li finn, selman pa konn sa ki li fer la, kouma li organiz lasasinasyon de Sayyidina Hamza dan lager Uhud. Selman pa konn sa. Kouma sa fer per kan li hadis lor la, latet fer mal. Me kan li vinn, li vinn Islam, li soumi a lord de Lislam. Sayyidina Hamza ti tre pros a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kan Hind, li aksepte Lislam, Rasoulullah, eski sa moman la, li pa ti ena kapasite fer exekit sa personn la? Non, pa fer sa. Li finn aksepte, li finn pardonn personn la. On the basis of Islam, akoz Lislam, akoz kalimatut tawhid, li pardonn personn la. Me nou, kiksoz pli inportan, se kalimatut tawhid, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ki nou fer? Sa la nou pa gagn traka nou. Akoz kiksoz anba sa, dunia, nou gard trankil, nou gard trankil. Nou lager gramatin tanto. Frer, frer, enn la Katorz so zanfan pe marye, pa pou invit zot frer lamaryaz. Zis akoz dunya, zis akoz dunya. Se bann realite ki mo pe dir la, se pa bann zafer fiktif. Se bann kiksoz ki mo trouv devan mwa. Etone. Kouma kapav ariv bann zafer koumsa? E pou dir nou Ashiq Rasoul. Eski nou fer Ashiq Rasoul vinn zis enn djinn? Nou fer Ashiq Rasoul vinn zis enn zafer badinaz sa? Ahle dil, ahle muhabbat. Nou dir nou vinn sa. Me malerezman, nou pa konpran ki ete sa. E alhamdulillah, lemwa Ramadan, li vinn kom enn mwa de formasion. Kot boukou bann djinn rebele, bann rebelye, zot et atase, zot et ansene. E alhamdulillah, nou trouve ki boukou dimoun esey fer enn zefor dan sa mwa la. At least, zot seye. Zot seye. Zot eseye fer enn zefor, zot eseye sanze. Alor, si nou trouv, par exanp, enn dimoun, li ti dan enn move semin, e li vinn dan masjid, li vinn dan masjid, kifer kan nou trouv sa personn la, nou bizin gagn enn panse ki dir nou koumsa, sa dimoun la, ti pe fime avan, ti bwar avan, met deor, met deor, pa koz ar li. Kifer nou vinn koumsa? Dan plas akeyir li, fer li kontan masjid. Fer li kontan masjid, dan fer dawa koumsa, nou mal konpran dawa osi. Dan plas invit li ver masjid, donn li enn sans pou sanze. Nou pa fer sa la, nou repous li ver masjid. Nou repous dimoun ver masjid. Parski si enn dimoun vinn dan masjid, vedir li anvi sanze. Li pa vinn la, li bizin enn lobzektif, li vinn la. Li vinn la akoz Allah. Li trouve ki, li realize so lavi andeor pa oke, alor li vinn la, li koumans rod, li rod, li pe vinn la, li rod enn solision pou li, li pe vinn la, li pe fer enn doua avek Allah pou li gagn enn sanzman dan so lavi. Lor ki drwa nou met li deor? Lor ki drwa nou repous li? Lor ki drwa nou fer li deteste masjid? Alor nou bizin atansione lor la. Bann zafer sinp, bien sinp, li kout grav, li kout bien ser apre si nou pa konpran li. E mintnan, masjid mem. Mwa Ramadan, masjid ranpli, alhamdulillah. E ki arive apre mwa Ramadan? Ki arive, kifer apre Ramadan? Akoz bann shaitan inn libere, ki nou kit masjid. Ena enn hadith, ena enn hadith. Enn personn ki negliz namaz, li pou gagn enn pinision. Enn personn ki negliz namaz, li gagn enn pinision bien grav. Enn peryod, enn qabr, enn haqb, enn haqb. Sa personn la pou res enn peryod de enn haqb dan lanfer, dan Jahannam. Haqb la, se kwa sa? Ki dirasion la? Dan hadith la, ou trouve anviron 80 an, 360 zour. Savedir, enn dimoun ki negliz namaz, enn dimoun ki abandonn namaz, li gagn enn pinision. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou ki sa personn la, li gagn enn pinision. Li pou al dan lanfer, enn peryod, enn dire de enn haqb, ki anviron 80 an, 660 zour. Ale, pa nou zour la. Pa nou zour la. Kullu yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin. Sak zour, li enn ekivalan 1000 an isi. Savedir, kan li pe dir zour la, 360 zour, 80 an, 360 zour, se enn zour o nivo de kalkilasion de al-akhira. O nivo de kalkilasion de al-akhira, enn zour de akhira e enn zour isi lor dunya, ena enn diferans de 1000 an. Matematik la, sa mo le soufer. Matematik la, sa mo le soufer. Me 1000 an, imazinn ou, 80 an ek 360 zour fwa 1000. Savedir 360 fwa 1000, 80 fwa 365 fwa 1000. Azout le de. Imazine, kelke grav, grav. Zis rat namaz. Nou bliye fazilet fer namaz an jamaa. Nou bliye fazilet la. Kouma nou namaz, so sawab miltipliye. E kouma Rasoulullah ti met an gard bann seli ki fer namaz lakaz. San, e kouma nou dir, nou touzour met enn ti sort. Par exanp, enn dimoun li pa dan Li pa dwa apre stil la, sa ler la, li ena rant lakaz, kan li bizin fer namaz lakaz. Li pa finn ena leswa. Me si enn dimoun ena leswa, e la si li kontign fer lakaz, li ena ki arive. Ki Rasoulullah finn dir lor la? Ki li dir? Bril lakaz dimoun la. Bril lakaz dimoun la. Parski namaz dan jamaat, ena boukou fazilat ladan. Ena boukou fazilat ladan. E nou bizin invit lezot ver sa. Si nou, nou konn so fazilat e nou pa invit lezot ver sa, eski nou bann egois? Nou konn enn kiksoz, so ni'ma, e nou pa invit lezot ver sa, eski nou pe gard sa ni'mat la zis pou nou? Eski nou pa anvi ki nou bann frer gagn sa, nou bann ser gagn sa? Kifer zis nou, misie, bizin gagn fazilat masjid? Madam pena drwa gagn fazilat masjid? Alor, nou bizin kapav et toleran. Nou bizin kapav adapte a enn sitiasion. Kan li deza enn kiksoz ki permisib dan la sharia. E avan nou termine, nou konpran zafer, nou koz enn tawba dan sa moman la. Kelke zour, kelke zour reste, kouma pou fer tawba? Kouma pou fer tawba? Se kwa tawba? Kouma pou fer? Enn metod ki bann oulama finn dir, se aswar, kan tou trankil, ale pran enn bin, fer enn ghusl. Kone bann mu'takif, kan fer ghusl, sa prizon pa li. Me at least fer woudou, e fer de ou kat rakat namaz nafil, avek lintansion tawba. Retourn ver Allah. Ou retourn ver Allah. E admet sa moman la, rant dan enn plas kot ena zis ou. Ena zis ou sa moman la. Ou zis ou ek Allah. Pou manier Mawlana Abdul Mustafa, hafizahullah, finn sit enn parol de Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Hanbali, rahimahullahu ta'ala, "Kun ma'allah, kun ma'al haqq bila khalq." Et avek Allah san ki ena ki kreasion interfer ladan. Avek sa relasion avek Allah la, et avek Allah san ki ena ki kreasion, ki imin, ki pe inport ki li ete, interfer dan sa relasion la, ant ou relasion avek Allah, et koumsa avek Allah. Wa kun ma'al khalq bila nafs. E et avek lakreasion san nafs. Et avek lakreasion san nafs. Pa devlop larogans, pa devlop takabour, pa devlop laenn, pa devlop zalouzi. Et avek bann la san nafs. Alor, kouma pou gagn tawba? Kouma pou retourn ver Allah? Vini, fini fer woudou, swa ou ghusl, fer de ou kat rakat salat, tawba, retourn ver Allah, admet, admet sa moman la. Dir, ya Allah, sa fouter dezord la. Sa gounahgar la, pran depi brin seve ziska pous lipie, li finn retourn ver twa. Sa banda ki gramatin tanto li atir to koler la, li atir to dezagreman la, li atir sa koler la, li retourn ver twa. Sa banda ki ranpli ek pese, ranpli ek pese la, li retourn ver twa, ya Allah. Admet devan Allah, admet, mo fer boukou pese. Mo leker finn dir, mo nafs ki insit mwa pou fer boukou pese. Lanwit lizour pase, e mo finn koup momem de twa. Mo finn koup momem de twa, ya Allah. Admet tousala. Et sinser kan ou pe dir tousala. Admet mem ki kan ou fer ibadat, ou pa'nn resi gout ibadat la. Ou pa'nn resi gout ibadat la bien. Ou pa'nn santi, ou pa'nn resanti sa qurba la. Ou pa'nn resanti sa closeness la avek Allah. Admet sa avek Allah. Dir li, depi kan, depi kan ou pou kontign res dan sa leta la? Konbien tan ou pou res dan sa leta la? Demann twa ki ou sanze de sa leta la. Demann twa ki ou sanze. Dir, ya Allah, mo vinn devan to laport, ya Allah. Mo vinn devan to laport de rahma, ya Allah. Sanz mwa, sanz mo leker, ya Allah. Parski mo pe tini zis par enn difil, dunya la, se enn dunya tro difisil. Se enn dunya tro difisil, gramatin tanto fitna. Fitna dunya, mem fitna o nivo din, fitna. Partou fitna. Mo pe tini par enn thread, par enn difil. Mo vinn devan to laport, ya Allah, sap mwa, protez mwa. E mo met momem dan sijda, e mo retourn ver twa, e mo demann twa, ya Allah, ki to protez mwa e to anpes mwa retourn ver sa pase la. Sur ce, dan kelke zour, lemwa Ramadan pe ale. Nou fer dua avek Allah ki li akord nou enn tawba sinser, ki li pardonn nou de tou nou bann pese. إلى اللقاء الآخر، مع السلامة، في أمان الله. صلى الله على محمد.